Oye, ma, es que estoy bien aburrido. Ay, ¿estás aburrido, mi amor? Ay, ¿sabes qué? Vamos a pedir unas alitas y vemos una película en la casa, ¿no? No, ¿sabes qué mejor? Agarra de mi bolsa dinero, te vas al cine con tus amigos y los invitas. Salta a distraer porque te veo muy aburrido. ¿En serio? Gracias. ¿Te diviertes, mi amor? En México. Ay, estoy bien aburrido en la casa, no hay nada que hacer. Ah, ¿estás aburrido? Pues ¿sabes qué? Aquí en la casa hay muchas cosas que hacer. Te pones a barrer, te pones a trapear, lavas los trastes, le limpias al perro, lavas tu ropa, que hay mucho que hacer. Yo no me aburro. Ah, no, por eso decía que no, que yo no me aburro aquí.